Madoda. Molweni ngale ntsasa. Molweni. Hayi ndisekhona. Ndisaphila ndisaphila. Ndiyathemba nani niyaphila. Ngethemba elikhulu uba niyaphila. Hayi impilo isaqhubeka. Inyanga yesixhenxe le. Umntu engasebenzi engena-income kodwa ke ngethemba elikhulu uNkulunkulu uzawuzijika izinto. Zizawujika izinto kungekudala zizawujika. Ndicinge noba mandiqale phantsi ngoku ndichebe nezi threads. Uyabona ii-threads zam? Ndichebe nezi threads. Mhlawumbi khona apho kowulunga khona. So from today niyangigcina ndinama-dreadlocks. Mhlawumbi nandibona ndine-afro engaka. Ii-threads ndizawuzicheba bese ndizisusa ezinye yabona. Peace. Yabona. Sendiredi for uzicheba because yabona andinawukwazi uhlala nee-threads ezinje sendizisusa. Ke ndiqale kabutsha. Ndiqale sibende ke ngoku but nezinye ezimfutshane le jonga buka. Kwenzeka nje ezinye ziyafomeka ngendlela nje endingayaziyo. So yeah guys, yeah. I guess this is gonna be the last day ndine-dreadlocks. Or the last day of ndibona nee-dreadlocks. I think I started this channel ndine-dreadlocks. Ndine-dreadlocks. So the next time nindibona kwi-channel yam zawube ndingasenazo ii-dreadlocks. Zawube ndingasenazo. Everywhere phofu nindibona zawube ndingasenazo ii-dreadlocks. Until when noma andazi. Until when. Maybe until forever. No one knows. So guys, I appreciate them. Bekumnandi banazo. Bekumnandi. Like I enjoyed them so much. I loved them a lot. Yabona zindifanela kanjani. Jonga nje. Ewa. So yeah guys, andizuba mde kakhulu namhlanje. Ndisaphila ngokholo namhlanje. uNkulunkulu nguye in charge empilweni yam. God is in charge of my life. So ndiyambulela ngento zonke endinazo. Ndinethemba elikhulu ne-faith yoba nezo ndizinqwenelayo ndikabi nazo uyawundinika xa ixesha lithe lafika. What I believe into yoba xa into yenzelwe mna okanye yenzelwe wena, xa ixesha layo lifikile uba mawuyireceive uyifumane ize kuwe, no matter what uzayifumana. I-obstacles bazawuzama uthini, uzawuzifeyisa ii-trials and tribulations, but what was meant for you will surely come to you ngesikhathi esifanelekileyo. Badla ngotsho abanye bathi xa ungayifumani le nto uyifumanayo, le nto uyifunayo, xa ungayifumani le nto uyifunayo, it's God protection. But xa uyifuna le nto uyifunayo, andiyazi de ilibele. God protection or God what. But xa ungayifumani le uyifumanayo uyakuprotekta, superprotekta kwi-something, but xa uyifuna and then ibifanele uba yeyakho vele. So injalo. IsiNgesi ke eso sithi guys, nawundastenda nani. Nibe ne-Wednesday emnandi. Ku-Wednesday namhlanje. Ku-Wednesday kuJuly nge-10 kaJulayi. Wednesday 10 kaJulayi. So yeah guys, nibe nemini emnandi. You can say your farewells to my dreadlocks. Gosh. If ubune-crush kum ngenxa ye-dreadlocks, sisi, khohlwa ke manje azisekho. Azisazubakho. So asazi. Mhlawumbi uzaqhubeka ube ne-crush kanye. Ixhomekeke kuni guys. Ixhomekeke kuni. So yeah.
Yeah, guys, thank you very much. Bendithe andizuba mde noko sendimde enough nge-height, so andikwazi uba mde ndibe ndithetha into eninji. So thank you, nibe nemini emnandi. Sandibona xa senendibona ngona ndibona ngena-dreadlocks. See you.